Selamat pagi teman-teman. Hari ini aku mau panen jahe merahku. Ini baru juga usia 3 bulan mungkin ya. Tapi aku mau panen sedikit karena butuh untuk rebusan jahe, mengobati batuk suamiku. Kasihan dia batuk terus. Jahenya terbilang masih muda ya. Soalnya kan harusnya kan 9 bulan itu udah cukup umur untuk dipanen. Tapi ini aku panen dikit aja. Nah, ini dia. Tuh kan baru kecil. Tapi gak apa-apa deh. Lumayan kan daripada beli. Jadi aku cabut yang ada di teras aja. Banyak tanahnya, nanti mau aku bersihin. Nah, ini udah aku bersihin, aku cuci bersih. Mau aku rebus di air. Nah, ini udah aku rebus. Sekarang mau aku campur dengan lemon. Karena kan kalau sakit batuk itu bagus kalau kita minum air rebusan jahe dicampur lemon hangat. Nah, tambahin madu juga biar ada manis-manisnya ya. Ini aku beli madunya di warung, harganya hampir 12 ribuan gitu. Lumayan lah ya, aku udah gak punya stok madu. Yang biasanya aku beli kiloan gitu di toko oren. Tapi ini aku beli yang sasetan, aku beli 1 kotak, harganya 12 ribuan. Jadi manis nanti rasanya, nggak terlalu asem. Oke, sudah jadi aduk-aduk. Semoga yang sedang sakit segera sehat kembali. Jangan lupa minum obat ya teman-teman.